Baru-baru ini telah beredar kabar sebuah kejadian misterius yang sangat menghebohkan, dan kabar itu telah ditulis dalam sebuah surat kabar yang berjudul Amuna Satya dalam bahasa Finnish-nya. Dalam surat kabar itu diberitakan bahwa di Siberia telah terdengar jeritan manusia dari perut bumi, yaitu pada penggalian lubang kedalaman 14,4 km. Para ilmuwan khawatir bahwa suara jeritan itu merupakan suara makhluk berkekuatan jahat yang lolos ke permukaan bumi. Manajer proyek kota Siberia yaitu Dr. Dmitry Ajachov juga mengkhawatirkan hal tersebut, dan dia terkejut dengan penemuan jeritan suara manusia dari lubang proyek galiannya. Misteri teriakan neraka Siberia itu masih menuai pro dan kontra. Rekaman teriakan neraka di Siberia yang sangat mengejutkan tersebut berasal dari perut bumi memiliki temperatur yang sangat tinggi, mencapai 1100 derajat Celcius atau sekitar di atas 2000 derajat Fahrenheit. Menurut Dr. Ajachov, temperatur ini sangat jauh dari perkiraan semula. Jadi, dapat diibaratkan temperatur ini sangatlah panas dan mungkin mirip dengan suhu api neraka yang sangat panas dalam perut bumi. Awal munculnya rekaman teriakan neraka di Siberia dari dalam perut bumi tersebut diceritakan oleh Dr. Ajachov. Awalnya, mesin bor proyek penggalian ini secara tiba-tiba berputar lebih cepat dari biasanya ketika mencapai sebuah ruang kosong yang cukup besar dalam perut bumi. Selain itu, sensor pendeteksi temperatur juga langsung menunjukkan kenaikan temperatur yang sangat drastis. Penemuan teriakan Siberia yang lebih mengejutkan lagi adalah setelah tim proyek Dr. Ajachov memutuskan untuk memasukkan mikrofon super sensitif ke dalam lubang penggaliannya itu, dan terdengar beberapa suara yang dimiliki tempo yang berbeda. Kadang tinggi, kadang rendah, dan kadang juga melemah. Dalam lubang penggalian bertujuan untuk mendengar pergerakan lempeng bumi. Namun, setelah didengar lebih lanjut, ternyata suara yang dapat ditangkap oleh mikrofon itu bukanlah suara pergerakan lempeng bumi, melainkan terdengar suara neraka, yaitu jeritan manusia yang sangat tersiksa. Suara jeritan manusia yang ditangkap oleh mikrofon itu terdengar seperti ribuan orang atau bahkan jutaan orang yang menjerit karena kesakitan. Mendengar suara teriakan Siberia tersebut, manajer proyek segera menghentikan para pekerja-pekerjanya karena takut akan terjadi hal-hal yang tak diinginkan. Untuk mengungkap kebenarannya, mari kita simak video suara-suara berikut ini yang dihasilkan dari perut bumi yang diduga suara jeritan manusia yang disiksa di neraka.